Gasa iti biyak. Apay anak ko, buy-buyain na kami matamang mangan. Mangan tayo na. Tatang. Apay manin aya. Tatang, madudugla unay tirik na kamang buy-buya kadagiti anak ko, amang mangan. Ngawan man la tinaimas na si Danda. Idin tutaan tayo ti sidong ti sabali a babae ti amada. Amang isang sangpot iti agkakaimas amakan kadagiti saan na mata pinutol. Ay anak ko, saan namin aday tati panunutan. Awanan ti maaramidam, gaputan na yaw awanan ti asawam. Mga takigain. Gusto na anak ko. Sana nasaya ti agsangsangit iti sangwanan ti makan. Da kayo matgayam, nanang, tatang. Anak ko. Kailiw da kayon kadagiti apu may. Isungay may kamay. Nangyag kami iti prutas ken nateng ta adu mo tinaalami iti imula may. Isupay adiyo gatangan. Agyaman nak, tatang, nanang. Tauray kaskasano. Sarsarong karanda kami latna. Ay, amok ti kayat mo asawain. Saan mi ngayunan ti arame ti anak may. Da kayo ti pamilya na. Iso arumbeng kumaada kayo ti pangruna na. Kumaa, tatang. Ngam saan mat nga rod akas na. Ay, dak amoy ti daya tao. Insukat na kayo. Ngam iti adamel anak na. Ay na. Awan ti panunod na dayjay. Pakanan nati di na putaw. Ay, daytang arot ti nasakit a panunutan, tatang. Dakkel mat ti masosweldo na. Ngamawan apulos ti maramramanan dagito'y pinutot na. Sabali ti pangip-ipanan na. Ay, bayan ta kasaritak to inton agaway. Wan, tatang. Katagyaman na. Ngam diyo pa kadanagan dagiti apuyo. Gaputa ika gumaak nga ipaay dagiti masapsapol na. Kat pagyamanak unay dagiti tulong yo. Tatang, nana. Jonah, honey. Awan sa nagmita. Ay bagbagada iti group chat mi. Kasta kandi, honey? Isong ayabam na iti ubing. Agpalis ka. Rumor tayo. Ag family date tayo man. Agpaiso? Win. Agaliwak sa tayo mo ta. Tapno saan nga eskwelan kan dito'y balay lang ti turong ta. Kastamat kan ka. Diyak kayat adito'y unag lang ti balay ti pagiganam. Diyak kayat amababanog ka. Ay na. Day taman ti kayat ko kan ka, honey. Ammom a panunutan ti pagimbagan mi kadagiti ubing. Gapo tayo ayatan ka unay-unay. Kan ipatpatag ko man dagiti ubing. Diyos ko. Nadagsan tirik na. Gapo iti mapaspasamak iti pamilya. Ngam saan amabalin asumuko ak. Gaputad dagiti anak ko nga kasapulan kanya. Ikanak ko maitikirad ti pakinakam. Tapno mabaalag ti amin. Nanang, agsangsangit ka man Ay, saan anak? Anya saan? Nakita nga ro. Anak ko. Amok ati makagapo, nanang. Anak, bayaan mo na anak ko. Di na kon panunutan pa. Nanang, high school akitan. Iso di mo mailibak kanyak di marikiriknam. Anya. Nanang, sipod ubing kami. Kanayon mi ang makita ti panagsangit yo. Kat amok ati panang panaw kada tayo ni tatang ti makagapuna. Nanakam ka anak ko. Kadyak ilibak ati amayo ti parikot ko. Ngam amok asaanan amasulbar dayta. Tila ang kidawag kada kayo. Kat ti panagsingsingpot yo anak ko. Agsingsingpot kayo kuma. Taoray kasto'y tinapasamak iti pamilya tayo. Adayo ti magtengyo anak ko. Nasaya at mata nakapasyar ka dito'y balay, Ilmar.
Wala nang, namayagan dahil din na niya pa nagpasyar ko dito eh. Wan nga ro na nakaw. Kung nakano nalipatan na kamay. Tatang may. Kasi ti panang lipat mo iti pamilyam. Anya? Nalawag mo ti imbaga ti amam. Ti pananglipat mo iti asawa ken putot mo. Da kayo mo tatang, nanang. Ita lang nagpasyarak. Kasta pa iti bagayo. Gusto amin nga ibagbagam anak ko. Apay, kaano ka nga agpanunot? Napatpatag ti asawa kain anak mo. Ngem ti kakabkab balay mo. Kain dagiti syuman mo. Amok teraramidag tatang, nanang. Ipatpatag ko dagiti anak ni Jonah. Iso check. Ipatagdak to intun dumakkel da. Hay, makaabmo ka. Ngamainton madanon ti aldaw. Sapay lakuma, tadi mo ibaga, adida ka binagbagaan. Gaputa saan kami mo't nagkurang anang bagbagakan ka. Apay, di mo kailiw dagiti anak mo. Baruken balasang daan. Kaing ingas mo ni Edward. Guston tatang. Diyak kaya pagsaritaan na kita. Anak ko, agabruda, kat napaot ti pa nagtrabaho kiji sa bali apagilyan. Alaga ka din ipapati iti umadayo, nanang. Wan anak, agkolehiyo kan. Kat umado ti paggastusam. No dito yakla ang amanggad. Amangan no jak kabailan agastusan ti panag-eskwela yo iti kakapsat mo. Sa bagay, ag-high school mo ni ading ko. Wan nga rod anak ko. Kat inton agbati kayo. Agsingsingpot kayo, Wan. Wen nanang, di kayo matanagan. Banuran mi amin arigrigat yo. Kan tapno makalungaw tayo mat iti rigat. Wan anak ko. Da kayo ti inspirasyon ko iti dayto abiyag. Iso apang nga asiyo ko ma. Tadi kay agar aramid iti pagparikotak. Wen nanang, namnamahan nyo dayta. Kumusta magtibiyag mo, Ilmar? Nasayat mo tatang. Ti trabaho mo nga. Kasi tiyan po, tuloy-tuloy lata mo tatang. Hangam iti dayta kinapaot ti panagtrabaho. Ada na ipundar mo. Ay lumakla kay kan, Ilmar. Ada tatang, ada mo di balay ni. Iso ti pagnana dan mita. Ay ngam sa bali mo ti agnanaid. Kasano no mauma ti kadendendam. Nungay panawan na ka, adi si katilugay. Santo Apulo sa mapasamak day tatatang. Ipatpatignak ni Jonah. Hagam di tayo amaw ti maudingal daw. Isuan no siyak lamay sa. Nasaysayat no agpanunot ka, katag subli ka iti pamilyam. Anya? Ibagbagak da ito, Ilmar, tada sa papay. Ang mga nudumteng tiyal daw, nga 1 taon ti masnop, apagturungam kun pagawidam. Anya nga tanti mapaspasamak kan ka, honey. Nangalalaam nga ta iti dayta sakit mo. Uyak kamat nga uyak. Jonah, honey. Honey, kasano tapayan no kastoy? Saan na mabalin nga agtrabaho ka? No adamot ti an-anayam. Talaga ang sardingak maya nagtrabaho. Saan nga mabaling nagtrabaho? Gabot na komplikado ti sakit ko. Ay, Diyos ko. Sorry ha. Awan maramid ako. Sana bali. Tapa man na pumiksak. Agtrabaho ako. Naalak siguro na ito. Idada ko iti may sa faktorya. Ay, nalabit akas ta. Iso umarik nam ita. Talumaklakay kan. Naisay balasan ko. Yawatandak man iti danom. Ay na,
busy Makit kita mat akasang sangok tinatbok ko. Pasensyakan balasan ko. Marigatan na kami na bumangon. Ikagumaan nyo Ras da ito'y aramidak. Una yan ti kastoy. Awan po'y mapangnamnaman at tumulong ka data. Nood na marikrik na. Anya ti kunam? Ay na, talagang awan tinamnamang inyo dito'y. Saan da kamot kapin ano? Ha? Di nakmanin ipulpulong kininanang Laglagi pam. Saan da ka nga inayaban dito'y balay? Da kayo tinagdisnudo nga umay dito'y. Nanang, naawat ako nag-applya ka trabaho. Kasta ka di anak ko. Ay na, maragsakan ak unay. Nagbunga amin na panagrigrigat yo. Nakagraduara ko ni Tikorsok. Sumarunong tungot ni ading. Ba nag-apakaragsak unay anak ko. Nanang, oray saan kayo nagsubli di abroad? Ano saan tayo ti panagbiag tayo? Basta saan tayo manin nga agin na tayo? Ngam saan pa'y anakalpas ti kabsat mo? Kasapulan nga umadayo Tawan mo ti panggadak dito'y anawadwad ti sweldo. Pag tinulungan ta nanang, saan ana nga to ti sweldok? Ngam patsik akabailan ta. Ngam saan mo responsibilidad ti kabsat mo anak ko? Amok na ita nanang. Ngam kastoy ti sitwasyon tayo. Isungag tinulong ta amang paadal iti kabsat ko. Nanakam na itatak mo, Carmelita. Wan tatang, maragsakan gaputan na pasnag da iti panagadalda. Ewan na, sana nasayang, ti panagsakripisyaw. Wan tatang, ngam, makarik na aklat ta iti liday para kadakwada. Gaputan na rikdada ti rikat, gapu iti inaramid ti amada. Madaita ka man ako. Sa anak mo't nga istrikto nga asawa, tatang. Inaramid ko mo't amin apagrebang kas may isang asawa. Respetuak mat. Ik-ikak mat iti panawan na para iti bagina. Kanyak paritan asumurot kadag iti gagayim na. Ngamapi nga inaramid na kanyak ti kastoy. Ay, naku na, Maud. Nagbalin ka na saya at nga asawa. Hanggang nagaramid matlata, iti saan na nasayaat. Kaya't nasawan, isot yan ti parikaut. Iso akon kunak iti bakit. Nga anya ayat ti adda iti sabali at taong awan kanya. Kwarta nga ta, kinabak nang wano anya. Di mo pa kariribukan dahi ta anak ko. Gapotag dadata ti asawa am ti ayan ti parikaut. Hay! Buisit ka naklakayan! Among mga titao, agdul-dul o kakidin. Pasensya ka na balasan ko. Sa bali tirik lang kami na. Nina! Agoyak pa'y lang! Pasensya ka na. Diyak matenta. Iko na yung kitdi. Awan manak nga kamyo. Kandugyot kayo kitdi Ay kuisit! Napukaw ang tiganas ko amangan. Gapukan kalaklakayan! Nanang, mabuisitak iti day taalakay. Apay ka di anak ko. Ay na, nakadugdugyok. Di na amo nga ilugar ti panagdulok na. Uray at damang mangan, agdul-udulok din. Masakit ni uncle mo, anak ko. Iso maawatam ko, maamat. Iso lang mo ti masakit akas na. Ti kunayo kit di, talaga adugyot. Hay, maariya ka. Ay na, saan ka nga agkasta-kastaman, anak ko? Inka man kitilaban dagiti kawas na. Ay, no way! Yak kayat na anang, yak kayat ti aglaba iti murang ti saan kumet akap-kapin ano? Nalabos ka, Nessie. Di mo ka di mapanunod dagiti sakripisyo na para kada kayo. Sipod ubing kayo. Saan ko adinawat data? Ay basta, papanawin nyo data. Isubliyo, no sa dino tinakaalaan nyo kenkwana. Nagbastos ka, Nessie. Awanan ka iti utang anaimbag anakam. Kapag
balay day taalakay? Aniya? Saan ka din nga imbilin ko kada kayo apapanawin nyo, idi pa'y la kumagsapa? Tadyak kaya't amakita tinagalas apanagrup-ro pala! Ne si anak ko, pangaasim ko mama, tasaan akas tati panagsasaom. Laglagi pam, asipod ubing kayo, kadagiti kakabsat mo, iso titi makdar nga amayo. Ay nananang, jak kinid daw ken kwa na dagiti ginastos na kanya. Iso, tinagdisnudo. Gamsaan lang a kwarta ti impainakan ka anak ko. Pamatag, suportakan aminan. Iso tinangako iti amin a responsibilidad ti maysa nga ama para kada kayo. Ha? Kas iti kinunak nanang, jak kinid daw dagita. Da kayo ti ayan na dayta. Ken maysa, pasat ti ayan ayat yu idi dayta. Aniya? Kabaalam nga ibagaday ta kanyak nga inam? Awanan ka iti respeto? Awanin ti adupay asauna nang. Papanawin nyo dayta kunak. No diyo kayat nga agbanag laang anak kakaasi ditoy. Ay ayatan ka, Elmer. Amom dayta. Ngam pakawanan na kuma. Jonah. Jak kabaalan atub ngaran ti anak ko. Natangig da. Kat jak kayat nga agbanag ka laang anak kakaasi ditoy. Nagsakit para kanyak. Ngam panahon siguron tapno agsinata. Aniya. Kas itinakunak. Jak kayat nga agbanag ka laang nga nakakaasi ditoy. Kan maysa, amang ano daytoy yung tiwagas tinamarswa. Tapno mariing ta itinabayagan a basol nga araramidon ta. Agawid kan ijay ilyo. Adakan ka, no asino ti sangputam. No dagiti dadakkel mo, wano ti asawam. Anya. Ulitak ti akid daw iti pamakawan, Elmer. Ipatpatag ka, nga masapul nga agsinatan. Di ka madanagan. Adabasit nga ornong ko. Kat iso ti aramatam nga agbiyahe. Itulod ka iti paradahan iti bus. Anyan ti kastoy. Pakawanan nak ko ma. Kastamad dagiti anak ko. Pakawanam ida. No di da masubadan ti kinaimbag mo karakwada. Sige. Umanawak. No awanan lugar ko iti da ito yung pagtangan. At siya ka mismo tinangipundar. Ay, si kakadiday ta, Elmer. Nanang. Ay, aniyan ti kasta lang ang manakaw. Manulang ti tawon mo. Naglakay mo tan ti langam. Gapo da ito itinadagsinasakit ko. Ala, agtugaw ka. Kanapay nga may na nagdakkel day tabag mo. Dito yakon nga agyan. Aniya? Pinapano na kong da Jonah. Kadurman na kami nagiti anak na. Kanayon da pasakitan tirik nak. Aniya? Da itatipod no, manang. Kadurman na nagiti bilang ko pudnong anak. Imutandak pa iti makaan na. Di dak respetuan. Nagiti impundarak iti balay. Kitita. Inabog da kakaslamanok. Gaputa mo da di da kung pakairanudan. Ay, una yan. Amok ti kaya tiyong ibaga. Ngam siya ako na mismo ti mangibaga na. Dahito yan ti bunga ti aramid ko. Ti panang baybayak kadagiti agiinak. Ay. No kumadyak binaybayan ida. No kumatay pangpangrunak ida. Sana kasto'y tinagbanaga kita. Sana siguro nagsakit. Mangmanggadak pa ila ko masiguro. Aray ti masapsapol dagiti agiinak. Kat naragsak kami ngagtidan na. Ala, husto nanak ko. Aginanaka pa'y tanay. Uyak ka nga uyak.
Sana bale. Tawan ti makunaan ala daw para iti tao akayat na ti agbaliw. Adu pa lang ti gundaway anak ko. Agbalbaliw ka. Kat agkid daw kay ti pamakawan iti asawam. Nangruna kadag iti anak yo. Ulit at timbagak. Pakawanan na kadag iti nagkuranga kada kayo, anak ko. Ado tinagkurangan nyo kada kami. Ado mo tinadara sa pinasakitan nyo ni nanang. Sipod ubing kami. Aging gayta dimakkel kami. Anak ko. Nakakasi ni nanang anang isaksakad kada kami. Danda ni malipatan na pa yung tibukod na kasapulan. May painalaang dagiti masapsapul mi. Awan may sumbat ko dita. No dita kidaw iti pamakawan. Ngam, ipagpagapu mimot lang gininanang. Isong awatan da kayo diti balay. Gaputamok ama nagayat ti inami. Kaya nakasagana amang pakawan ken ka. Kaya mang tulong ken ka. Nga agamiris ken agbaliw. Nusan anala daw ti amin. Di na ka di mapakawan, anak ko. Naanos ti inami. Di na kami insuro nga gimula iti sakit tinakam. Ngamuran niya tararamidan mi. Saan milat na malipatan ti panang baybayaan niyo kada kami. Iso adiyo ko manamnamahan ti kinadungumi kada kayo. Mabalin siguro. Ang maipaimi kada kayo ti respeto. Ngam ti ayat ti may isang anak. Jak may pasigurado. Taon pa'y siguro ti palabasan niyo. Sakbay ang mapasamak dahi ta. Amin nakabasol ko ti amin. Iso nga awatak noon niya ti pangedang niyo. Nagyaman aklata. Gapoy ti panangawat yo kanyak dito balayo. Ti panang ilukas yo iti ruangan para kanyak. Kasi tinakunak. Insuro na kami ni nanang iti kinasayaat. Pakawanan na kami kuma. No itapay lang. Adayo tirik na kami kada kayo. Tatang. Agi amanak. Umdasan. Ngay nawagan na iti tatang. Nagasatak. Tanada anak iti nanakam nga anak. Ngam nagsayang ang iti kanito. Ang amikarik. Agpaimbagak. Ket litupak dagiti nagkurangak kada kayo. Addalat na dagiti pagbiddotan, ngam addamat kanito ti panagbabawi. Gagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.